Bɣiɣ ad fkeɣ cchada-inu ɣef Lmasiḥ. Bon, je suis un jeune, bon, comme les autres jeunes, ttɛiciɣ tudert yelhan, normal, d axeddam, ḥemmlen-iyi lɣaci, ḥemmleɣ-ten. Akka, nekcem di les coutumes-nneɣ, netbeɛ tajaddit-nneɣ et tout. Un temps, bon, zewǧeɣ, sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ snat teḥdayin à l'époque. Umbeɛd, lliɣ ttɛacareɣ akkagi, ttruḥuɣ s iɛessasen, s iderwicen, nettruḥu nettẓuru-d, c'est normal, akka i d-nekker. Imir-nni, c'est akka, c'est des musulmans. Numen, taggara, umbeɛd, ttarguɣ akkagi deg yiḍ. Ttarguɣ deg yiḍ, ilaq ad zluɣ, ad fkeɣ lweɛda et tout. Ulac uɣilif, xedmeɣ ccɣel-agi, urgaɣ, ruḥeɣ umbeɛd ar temɣart n yemma, nniɣ-as, voilà, ttarguɣ, ilaq ttṣeddiqeɣ aksum, d'ailleurs, di daxel targit-nni, ixuṣ uksum, nniɣ-as, y a pas de problème, ad wen-d-fkeɣ. Ulac uɣilif, asmi d-tenna temɣart n yemma, tenna-k ilaq ad txedmeḍ lweɛda. Ruḥeɣ yiwen n ccix, yenna-k lweɛd ṣṣeḥ, ilaq ad txedmeḍ lweɛda-agi, imi tettarguḍ akka, akka, ilaq ad tṣeddqeḍ. Uɣeɣ-d sin wakraren, xedmeɣ lweɛda, normal et tout. Akken iruḥ ya zzman, waḥed, je sais pas moi, ruḥ waḥed un mois ou 2 mois akkenni, ar zdat, lliɣ d axeddam sur le chantier, je suis un maçon. Xeddmeɣ toujours la maçonnerie. Leḥḥu, leḥḥu, après, commenceɣ, yebda-yi-d lehlak. Ttunguasiɣ, je suis pas bien, yakk-lli, ulac uɣilif, yekkumaṣa-yi-d uqjar-iw. Yettaqraḥ-iyi, ttarraɣ-as zzit. Comme tradition, les traditions n Leqbayel, ttarraɣ zzit et tout, après, de plus en plus, yettaqraḥ-iyi. Ttruḥuɣ s iɛessasen, ttruḥuɣ ɣer lḥemmam, wagi iruḥ ɣer lḥemmam, wagi iruḥ ad tẓureḍ, wagi, ttruḥuɣ ɣer lecyax, yakk-lli, vraiment, souffrir, ulac acemmek. Ça n'a rien donné. De plus en plus, aqjar-iw yettsekkiɛ. Lḥu, lḥu, ttkemmileɣ akkenni tudert-iw, akked ttruḥuɣ s iɛessasen, ttakeɣ lwadi, wa i d-yezlu, wa i d-yeẓẓal. Mkul yiwen amek, mais rien n'empêche, ulac. Ça, de plus en plus, ça a aggravé beaucoup plus. Akka, bonjour, au bout de 2 mois, neɣ acḥal akkenni, waḥed 2 mois, uɣaleɣ vraiment handicapé. Tsemma sekkreɣ carrément. Illa uḥbib-iw yettawi akkagi, netta i yettekksen lqecc-iw, netta i yessusun isebbaḍen-iw, même daxel n wexxam, tameṭṭut-iw tessufri yid-i, ur zmireɣ ad beddeɣ, ur zmireɣ ad qqimeɣ. Ulac uɣilif. Tasmi tewweḍ ɣer ddaraǧa n wag, vraiment, paralysé akkagi, yettbloki uqjar-iw. Ruḥeɣ chez un spécialiste Tizi Ouzou. Ɛeddaɣ, ixdem-iyi la consultation et tout, yenna-k a weddi, yenna-k je peux rien faire, yenna-k ilaq ad txedmeḍ un scanner. Ruḥeɣ, xedmeɣ-d un scanner, une semaine après, xedmeɣ-d un scanner, uɣaleɣ ɣur-s. Yenna-k a weddi, tu es condamné par un hernie discale, L4, L5, d'après les résultats de le scanner. Nniɣ-as d acu-t, sefhem-iyi-d. Yenna-k a wlidi, tuɣeḍ-t deg uɛrur-ik, c'est un hernie discale, comme ça, yenna-k ilaq ad tupiriḍ urgent, sinon yenna-k aqjar-nni nniḍen, il va être paralysé. Yenna-k ma bɣiḍ ad k-programmiɣ tura, neɣ azekka. Azekka au plafond, yenna-k sinon ad k-id-awin, ad k-id-yawin ad tupiriḍ. Comme bon, nniɣ-as acḥal iṣurdiyen, akka, wala tagnit cwiya kan. Il m'a demandé le prix-nni, lmuhim. Asmi d-uɣaleɣ s axxam, j'étais vraiment déçu. C'est bon, angoissé, arraw-iw, yerna ssaɣ-asen tanumi setten bien et tout, à la fin du compte, parce que le chirurgien, yenna-k, une année après l'intervention, ur tettbujiḍ ara. Safi, nṭerreɣ. Acu ttxemmimeɣ aṭas, acu ad ččen warraw-iw, amek ad kemmleɣ tudert-iw. Ma dayen, angoissé. Asmi d-wwḍeɣ s axxam, am qqareɣ, kecmeɣ, paralysé, meḥsub 100%, c'est bon. Quatre pattes i ttaliɣ tirkabin. Quatre pattes, vraiment. J'étais souffert à un point, d Rebbi kan i yeẓran. Comme qqimeɣ akka deg umeṭreḥ, tenna-k, tenṭeq-d ɣur-i madame-iw, tenna-k, en fait, amek akka, nniɣ-as, a xti, ilaq ad opérer comme ça, comme ça. Après, j'ai une boule d'angoisse daxel-iw, bɣiɣ ad suɣeɣ. C'est bon, du côté akkagi ufiɣ ara iman-iw, de l'autre côté, kif kif, d ṭṭlam. Ḥala ṭṭlam ar ṭṭlam i ttwaliɣ kan akkagi. Uk la maladie-nni tḥerṣ-iyi mliḥ, mliḥ, mačči d ayen ara ṣebreɣ, mačči d ayen. Ttɣimiɣ bac ad kkreɣ akka seg wusu, il me fallait waḥed 1 heure de temps bac kan ad qeɛdeɣ iman-iw. Xaṭer ma beddeɣ, suɣeɣ, ma ẓẓleɣ, suɣeɣ, akken xemmeɣ, suɣeɣ. Tenṭeq-d tmeṭṭut-iw, tenna-k, a wlidi, voilà, pas de problème, ilaq ad tupiriḍ, ma ilaq ad k-d-fkeɣ ddheb-iw, ad t-nezzenz, pourvu que ad teḥluḍ. Nekkini mačči d annect-nni, parce que ẓriɣ belli xas ad opériɣ, d'abord à savoir ma ad ḥluɣ, en même temps, une année ur xeddmeɣ ara. Anwa ad d-yawin lqut i warraw-iw? Comme qqimeɣ akkagi, ttxemmimeɣ, l'angoisse, ayen ad ttruɣ kan. Neṭqeɣ ɣer tmeṭṭut-iw, nniɣ-as, ssufeɣ-iyi tiḥdayin-agi, xaṭer bɣiɣ ad suɣeɣ. Sincèrement, ma ad d-mmektiɣ, c'est une scène vraiment, dayen ur zmireɣ ara, mačči d tamɛict. Après, s-qqareɣ, a Sidi Ṛebbi, ayɣer, pourquoi? Weḥd-i daxel n wul-iw kan akkagi, qqareɣ-as, a Ṛebbi, acu xedmeɣ? Est-ce que sɛiɣ ddeɛwessu nekkini, est-ce que, ayɣer, ayɣer annect-agi, pourquoi? Ttmuquleɣ, surtout ma muqleɣ akka tiḥdayin-inu, ttkemmileɣ, yettkemmil deg-i lxiq, l'angoisse et tout. Après, yeɛmer wul-iw, dayen. Neṭqeɣ ar madame-iw, nniɣ-as, a xti, ssufeɣ-iyi tiḥdayin-agi, axaṭer ad suɣeɣ. Ilaq-iyi ad suɣeɣ, coûte que coûte, pour me soulager, je sais pas moi. Comme neqqim un petit moment akkagi daɣen, ziɣ tameṭṭut-iw tettmuqul akkagi les chaînes-agi chrétiennes, nekkini ur ẓriɣ ara. Si zik-is tettjetti akka télévision, ziɣ il s'intéresse à les chaînes-agi chrétiennes, nekkini ǧeɛleɣ c'est des chaînes arabes, ur fehmeɣ ara taɛrabt, qqareɣ-as kkes-iyi wigad-agi, d nettat ur d-teqqar ara exact, déjà à l'époque avant yakk la maladie-inu yakk, déjà tettferriǧ ccɣel-agi. Ulac uɣilif. Après tenṭeq-d, tenna-k, a wlidi, a Ḥamid, ma tesɛiḍ les unités. Nniɣ-as, ax portable ɛni tixri. Après, tkumaṣi tebɣa ad yi-d-tini, tugad. Nniɣ-as, a wlidi, voilà, il y avait un numéro de téléphone, nniɣ-as, c'est un numéro de téléphone personnel n win i d-yettmeslayen, nniɣ-as, lukan ad s-nessawel, amar ad k-d-ẓẓallen, amar ncallah ad teḥlu. Nniɣ-as, comment, amek? Amek ad ssawleɣ ar télévision i d-yeẓẓal ad ḥlu? Amek, yessefhem-iyi-d. Nniɣ-as, nekk paralysé, kemmini tettmeslayeḍ. Umbeɛd ulac uɣilif, tessusem, nekkini qqimeɣ akkenni ad ssufriɣ. Umbeɛd la boule-nni d'angoisse, ḥusseɣ-as tuɣal-iyi d la joie daxel. Imir, imir tbeddel fell-i teswiɛt, ur fhimeɣ acemmek. La boule-nni d'angoisse tuɣal-iyi d lferḥ, mais nekkini en même temps ad ttruɣ. Allen-iw ad ttcercurent parce que la douleur-nni teqreḥ-iyi. 10 minutes à peu près, akkenni, waḥed 10 minutes, un quart d'heure après, ur ẓriɣ ara amek i d-neṭqeɣ. Nniɣ-as, yelli i d-teqqar ad k-d-ẓẓalleɣ, ad teḥluḍ. Tameṭṭut i d-teqqar, lukan tessawleḍ ar dagi, zemren ad k-d-ẓẓallen ad teḥluḍ. Yettma daxel ixemmimen-iw kan, weḥd-i, weḥd-i. Après neṭqeɣ-d, nniɣ-as, cifri ihi, kan, cifri ad sen-sawleɣ, mais anda ẓriɣ akka acu ara sen-iniɣ. Yak a wlidi, in-asen ttwaliɣ la chaîne-agi, umneɣ, ttwaliɣ la chaîne-agi, tẓallam i imuḍan, ttnekkaren. Ma ulac uɣilif, ẓẓalt-iyi-d. Nniɣ-as ihi, siwel, cifri, tcifri, tefka-yi-d aportable-is, isem-is aportable-iw, tefka-yi-t-id. Allô, yenṭeq-d wergaz, yenna-k, anɛam, yenna-k Rebbi ad k-ibarek. Le moment-nni déjà ma kan ttmeslayeɣ yid-s, yettkemmil lferḥ-nni, la joie-nni tettkemmil. Umbeɛd, yenna-k Rebbi ad k-ibarek, nniɣ-as ṣaḥit, nekk ur ssineɣ ara, yenna-k anɛam, acu tebɣiḍ?